वार mamanggi heeda practice touraga national record thambada ngaknare matamga chunadabagi mathakta aphotpa hi thoduna practice tourabasu national championship ta amukta thodriba hi thoduna Manipur gi canoe and kayaking S group athletes singna sub junior amasung junior gi event kharada best timing piduna national record thambada angakpu phaunari masana asigi oina state asida husik seasonariba equipment sing atopa state singdadi hundoktuna thamnarabani Nelo bot ki ira asidadi aikhoigi oinadi normal fiber saba bot sanari masisu decade helabana thauringai da ising yuruktuna yana bo photun seasonary hi fotpa kangba ngaibada numit kharani sanaba lepa phawu yauri kanglapat amasung takmuna masana asigi sanafam oiri adubo aikhoina seasonary ba hi singasi haukiba lisingani tara humdoida manipurna yumbu oiduna komla khongda pangthokkiba national championship ta leikiba hi singni hi danatana sanafam amasung atai atopa polam sing mapan ga yengnabada ka hen sothaba oiri angang kharadi pedal gi mahuta wakhok paiduna sanaba yauri kangla pata meter lisingama track sudabana competition naksilakpa matamda mapangi benuga chananaba haiduna masana sel puthoknaga takmuda residential camp pangthoknari award pakaya asigi mathakta amuk association ani thokpana hena polum oiduna laingaktagi lakadabu mateng khara adusu phangdana leiba maramna national chakpada masana sel puthoknabana masana asidagi angangsing lapthokhigadra haibagi akiba fauri kangla pata angangsing butakpi tambiriba NIS course RK sana jawbina hai aikhoina thoriba hi asi atopa state adi langthok laga thamnarabani adubo sanadaba yadabana ngamnanaba fotlaga thobani national thoriba hi aduga aduki matik thenai angang singi thawa yawa amasung honaba kanbana makoina amukta thogdriba hi waraga masana asigi modern facility na yomlaba state singa sangdamnabada mangjal thabata natana national record thambada angakpa phaunari amasung manipur gi sanaroi sing khangbiba miyoi kayana pukning thogatpi kangla pata sanari basi hausigi matamgi ahongba yengnabada chanaba oidre adubo imphal gi anakpa mafam gi sanaroi singi oinadi masina practice tofum oiri national championship naksilak labadi masana sel puthoknaraga takmuda kem tawi takmudadi pak sawa amasung ipom naiba trek oibana competition gi sem sabada angang singna hena khudong chaba oi mahana makata na hai association ani thokpana angang singda asoba awaba oheli lairaba imungdagi ngaktu oibana competition chatnabagi sel puthoknaba honabada sanaba yawningdabagi mongda leiri laingaktagi lakadaba sel gi mateng khara atu phangnabagi lambi sembiduna haurakliba athletes singbo pungning thogat piu haiki